Puas hnov? Daus, tuaj nrog peb haus cawv hab. Tuaj haus cawv, haus twg? Tom qhov qub tod. Haus cawv xwb, tsis ntshai li. Khi cawv tag mus no na. Yog puab nim nyaum dhau kuv ntshai heev na. Tsis ntshai na, tuaj muaj tsis kuv mas ua tus lav tus hais na. Tsuav neb ob tug tug kwv no tsis ntshai ces hu tuaj mas. Cas ntshai ntawd yog kuv tus poj niam ntshe kuv muab ncaws li os. Pab ntawd mas khi npias tag no kuv ncaj sij hawm tiag tiag li. Ub, yawg Daus, poj niam nyaum tuaj pem sab. Ub, tiag saib os. Los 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 los, cas no cas ntshai poj niam luaj li. Cas ib lus no ntshai poj niam tsis pom tswv li. Tsis ntshai li ho. Zoo soj. Ub, nej kuv tuaj koj poj niam, koj poj niam cem haib dhau kuv tsis ntshai lawm. Ob tug kuv tsis ntshai. Txhob ntshai mas, poj niam nyaum txhob ntshai, tuaj nrog peb haus dej haus cawv no. Poj niam nyaum koj mas kuv ncaws li. Ub, tej poj niam ntawd tsis ntshai los tuaj txog ces ncaws thiab ntau li koom tsev poj niam. Tej phooj ywg zoo tag mus no ces sij hawm no ces sij hawm zoo lawm ho cov kwv tij, txhob txhawj, poj niam tuaj kuv mam khiav khiav tag nrho. Poj niam tuaj ces ntau li xwb. Hnub ib peb nyuam qhuav pom tuag tiag. Es ua li cas ne pom tuag? Kuv poj niam nyaum mas ntshaw tuag tiag. Kuv nyiam li koj thiab, kuv poj niam nyaum dhau, tseem tshaj mus dai kuv mas xav muab ntaus kuv teb tuag kiag, faus kiag yuav tus niam yau tshiab xwb. Kuv mas ntxub li poj niam nyaum dhau li. Neb puas pab kuv ntxub? Poj niam ces nyaum li ntxub no. Tos ntu no nej tsis kam hu kuv tuaj no nej haus dej haus cawv thiab ua si tham nkauj tej li no nej ntshaw kuv poj niam puas yog peb? Ua hnub ib na kuv tuaj koj na koj niam nyaum kawg tab sis mas kuv ntsia koj nrog nrho xwb, ces ob hnub no koj tawv kawg li yom. Yog tawv koj thiab, hnub ob hnub ib kuv twb haj tsis mag cem na. Koj tsis qhia kuv, kuv tsis nyob xwb hnub ntawd. Kuv qhia kuv ces kuv txawm hais kuv yog Noob Xais wb mus tsob kuv pem teb lawm. Ces txawm hais rau poj niam thiab me nyuam tias nyob tsev zov tsev na es kuv mus ob peb hmo es koj tuaj ncaj thaum ntawd los. Yog ntawd los. Yog mas kuv mas koj poj niam cem hnyav kawg, koj poj niam nyaum kawg li na. Kuv poj niam ces tsuas kuv tib leeg thiaj kam tham tom niam tais xwb na. Nws cov nrau tsawg leej tuaj los tus nws tsis nyiam ces nws xav maj kab ncaws kiag mus tsev xwb, poj niam nyaum tiag tiag tab sis kuv mus khawm rawv xwb. Txhob ntshai, yog kuv nyob los mas tsis ntshai na phooj ywg. Ntawd ces haus cawv, haus cawv, haus cawv, haus cawv. Tsis cawv peb haus seb. Mas tsis peb haus yom. Nej ntshaw kuv poj niam dhau ces ntshe, nej ntshaw kuv poj niam dhau nej twb haus pab xyov twg no. Nej ntshaw kuv poj niam dhau nej kam hu tuaj no nej haus cov phooj ywg, kuv mas qhia tiag tiag ib ntus no tsis peb haus li, puas tsawg dhau. Muab los kuv mas tsis peb haus. Poj niam nyaum dhau ne. Tiag tiag, tua na ntshai ntshai na. Peb haus rau na. Chiav lawm, chiav lawm, chiav lawm, chiav lawm. Los muaj dab tsi peb mam tham. Kuv chiav lub cawv no mas zoo siab qhov nej hu kuv tuaj no nej koom dej koom cawv thiab. Thiab laj laj nyob thiab muaj hluas nkauj ho yaum peb mus tham nkauj thiab nej txhob ntshaw kuv poj niam. Kuv poj niam tuaj txog ces kuv ncaws thiab ntaus lawm mus tsev tsis mus ces kuv rau lawm yuav niam yau xwb nej puas pom zoo cov phooj ywg? Pom zoo, pom zoo, pom zoo, ua li, ua li, ua li. Yog koj tawv mus koj ces pom zoo xwb. Li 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 ces kuv haus tuaj los koj na. Haus na tus phooj ywg, haus mas tshab plaws. Tus cawv no mas qab tiag tiag, neb nqa tus tuaj ntshe neb nqa thawj cau twb peb haus xwb. No yog phooj ywg dam cov, cov qab no. Cov kuv cub kiag os. Kuv mam hem rau koj na. Tsis pheej vais nrog tib si cov no. Haus zoo nkauj no xwb na peb. Haus kom lom zem rau qhov phooj ywg, tus phooj ywg no tus poj niam nyaum zog na, haus los koj na. Txhob ntshai os phooj ywg Daus, muab tsis tuaj noog peb thiab thiaj li mas koj poj niam twb tsis ntshai thiab. Tom ntej no ces tsis ntshai lawm, tuaj ces ncaws thiab ntau, yog cov hais ntau ces nrauj luaj yuav niam yau xwb puas zoo. Tau, haus koj. Haus los, haus los. Peb muaj rov qab mus cawv ces nej ib hnub tawg cawv na, kuv siv xov tooj cawv na. Ua yog koj poj niam hu tuaj koj sav? Puas yog? Yog koj poj niam hu tuaj ho. Tham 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 tham. Ua yog, ua cas? Puas thaub? cas lawv zov tuag puag tim ntug zos los. Tsis muaj kev na, txhob nyom mas, txhob khoo khoo, kuv tsis ua niam yau thiab kuv tsis tham nkauj li pas thuj. Nyob twj nyob twj, tua lawm na ib chim mas tham na. Tej poj niam tsis ntshai li, tsis pom peb tej phooj ywg no kev sib hlub li tiag tej poj niam no. Li los hauv, li los hauv. Koj tsis hu tsis tuaj raws yog. Tsis ntshai, tsis ntshai, tsis ntshai, tuaj txog ces tua raws kiag xwb na. Koj yog tus haus los xaus ntawm no, mam muaj dab tsi peb mam tham dua yom. Li ntawd. Los rau koj dua na phooj ywg na. Haus kom zoo nkauj. Daus, yog koj poj niam tuaj koj ua cas mas? Poj niam tuaj ntaus ntaus. Ua yog, peb pob tw xwb. Peb phooj ywg. Tsis koj poj niam yog. Poj niam tiag. Poj niam tuaj ces ntaus ntaus xwb mas ntshai tsis. Yog niam txhob ntshai, poj niam tuaj txog ces tsawv ntsia. Ne ne ne, kuv twb hais lawm tias kom tas txhob hu ne. Pheej yuav hu yuav hu seb hnub no pom dab lawm os. Niag hmuv no hu los txhaum hu los txhaum tsis paub li. Poj niam nyaum dhau lawm niag hmuv no. Peb lub ncaws li yom. Tsis haus na, hais tias kom tas txhob hu txhob hu, hu los txhaum hu los txhaum no ces txhaum tiag. Yog kuv ncaws na kuv poj niam. Koj poj niam tuag li ntawd tiag. Koj ib kawg. Nyaum ntau kuv ncaws kom tuag no. Ces tau siv koj lub maib yom. Kuv ywg zoo hauv dej hauv cawv tseem tuaj ces kuv ncaws kom tuag no. Ua yog koj poj niam tuaj ntawd sab. Ntsej muag koj tus txuas ces koj tuag cawv ib hnub no na. Ntsej muag mus tsev. Thiab koj no los koj tus hauv ne mas muag koj hauv. Tso koj niam. Koj no koj no, mas tso tso me tso me koj no koj no. Ub, yog ntawd lam khav lub ncauj xwb, ntshai poj niam tshaj thiab os, tseem ntshai tshaj kuv tus no thiab. Tsis tau tsis tau, wb haus wb los, los los wb haus wb seb. Niag ntawd ces ntshai poj niam dhau. Haus tuaj haus tuaj haus tuaj, tsis ntshai tsis ntshai. Ho, haus tso tseg no tag kis mam haus dua. Ua cas? Yog ob niag ntawd ntshai poj niam dhau no thiaj kav liam na. Ua cas tag kis mam haus dua. Tej phooj ywg no es.